Halo adik-adik, ketemu lagi dengan Kak Kiki. Gimana kabarnya? Sehat bukan? Oke, sekarang kita akan bermain tebak nama hewan dari huruf aja. Pasti seru. Ini nama hewan apa ya? A, B, A, D, K. Ya, ini gambarnya. Ya, badak. Ini badak adik-adik. Selanjutnya ada huruf T, A, K, K, A. Tebak ini hewan apa? Ini gambarnya. Ya, katak. Ini katak. Berikutnya NEYTMO. Hewan apa ini? Ini gambarnya. Ya, monyet. Ini monyet. Berikutnya ARUS. Hewan apa ini? Ya, rusa. Selanjutnya, dilihat ya. Ini hewan apa? Ya, kanguru. Terus ini hewan apa adik-adik? Unta. Ini hewan apa ini adik-adik? Coba. Ya, jerapah. Ini jerapah. Oke, berikutnya. Ini hewan apa? Kalian pasti tahu. Harimau. Pintar kalian. Oke, adik-adik. Oh ya adik-adik, kakak punya mainan lucu dan kreatif seperti ini. Kalian bisa klik di kolom deskripsi untuk membelinya. Teman-teman, jangan lupa subscribe untuk saksikan banyak permainan anak dan masih banyak mainan anak lainnya. Di sini kita juga bisa belajar ABC, belajar bahasa Inggris, dan belajar berhitung.